Ne geliyor efendim? Aşkım ya, ses müziği bana ait. Benim albümde de 13 tane şarkı var, 10 tanesi ses müzik bana ait. Maşallah. Maşallah. Daha çok da var yani, isterseniz. Evet. Ücretsiz. Evet. Teşekkürler. Teşekkürler. Alkışlar gelsin lütfen. Teşekkür ederim. Teşekkür ediyoruz efendim. Çok güzel bir şarkı. Gönlünüze Sizin de bu Aşkito. Aşkito değil, Aşkito. Aşkito. Eser Aşkito demek istedim yani. Evet, evet. Evet, Aşkito sağlık. Kalbinize sağlık. Kalbinize sağlık. Teşekkürler. Teşekkür ederim. evet, Şafak Hocam.